Want yuh get cake? A lie. What? Madness, man. Happy birthday, man. Hey, mi never get a balloon like that, so yuh name hip hip hooray. Yeah. Pick it up and hold it and show the camera. What? Hip hip hooray. The blue get jealous and I forget the blue too. It's a LED light. Eh? Don't you notice? What? Babe, turn off the light out there. Let mommy see the proper balloons. Your balloons glow in the dark. The blue one? Yeah. What? They glow in the dark, like. Blow out your candle, you'll see them. Blow out your candle. Blow out your candle. Blow out your candle and you'll see it. Make a wish. Alright, look at your balloon now. Wow! I've never seen this. What? Wow! What? Oh, I have light in it. What? Yes. Wow! What? What that? It's not spraying far enough. It's not spraying far enough. Hey! Hey! What? Man, this a birthday is different, man. I never got this sort of balloons, man. Glow in the dark, man. There we go. What about that? Go on again, babe. A string it blow up? Yes. But it's not going far. Fuck, what? What? Done. What? Look at confetti! Confetti! What? What? Take my picture, man. Take my picture, man. Take my picture over there, man. What? What? Hey. What? Choke, man. What? Looks like action. Looks like action. I want to tell man, tell me like something go down. What? Go on again, you have to see. Cut, cut. I want to them. Why? Oh, hey, hey, man, you're making something out too much, man. You can't play, man. Come here, Tussy. Come again here, Tussy, man. Hey. Woo! You can turn the light on now, babe. I can't deal, man. And Tussy bought you a bottle. This is excited, man. You see? Your bottle, what? Ciroc. What? Tussy, man. Yes, sir. Throw some ice, man. A celebration in this confetti, man. Look at your presents now. I never got so much confetti, man. Mi back seh mi never get second a birthday, man. Mi back foot. What? Man, I'm a cake, man. And gold and silver happy birthday. Did you take picture of all these things for me, man? I videoed everything. Wow. Wow, look at my box. Oh, look at my box. Jesus God. Look, want a knife to cut this cake, man. Wow. What? See that? You know me, I say. That's what you heard me blowing up earlier on. Look at me, I can't look up it now. First me. Mi always tell about mi now. I never got one. I never got one, man. Glow in the dark balloon. I put them in my room, man. They last 15 hours. What? I'm gonna sleep with some of them tonight, man. Remember, say, they're pretty. I think this is your favorite one. I did that one day. I ate. I lie, man, boy. It's a birthday start good. Backside. It's a birthday start good. What? Different from birthday. Glow in the dark balloon. Confetti balloon. Confetti. Birthday. Yeah! Rockstone. People pray. Wow. Look at confetti, man. What? Hold on for the glass here. Jesus, God have mercy. Yeah, fi do the right thing, man. You know? Cheers! Long life, prosperity, everything that's good. One more. One more, yeah, one more year. God's blessing, prosperity, health, wealth, strength, everything that's good, protection, everything like that. Thank you, Father God. You live to see another year. Amen. Amen. Yeah. Yes. Pow! That hit, bro. Come on. Cheers. Woo. Yeah, man, that warm. VIP boy, I'm missing out, man. This is a Start to a beautiful birthday, man. Wonderful. Jesus Christ. All right. What? Do you wanna end the vlog now? You got anything to say to the Jewels? Thank you very much for this special day. Don't mind the look of the roughness because later will be great. Amen. And thanks very much for my beautiful settings. First glow in the dark balloons. And my favorite color, and I'm loving it. Love my cake. Love everything. My bag with my nice presents in there. Woy. Watch ya. Lord have mercy. Watch ya, sitting here. How does it feel to be older? What the fuck? Come here. Hey, unu can't teach it. That's from Tussie. What is? Come on. What? Why you can't teach him to? Hey! Scabberberg! What? Him haffi come with something, man. Oh, look how there, mi see more one of this. What? What? My presents are beautiful, man. I just need to cut my cake now, man. I'm loving it. What? Mi a go drink this as mi done, done, done. As mi done. Mi a go drink it right now. Yes. Wow. Thanks very, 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 so, so much. Highly appreciated. That nice. Man. And let me tell you, people, the meat's already seasoned up. Hard to see. The meat's already seasoned up. And tomorrow's gonna be the cooking day. Tomorrow's gonna be a lot of food. Tomorrow's gonna be loads more of everything. And Don't stop watch the Christmas. And this is just part one of three, because we do three celebrations every December. December. So this is part one of three. So let me eat, drink, and be merry. Wish me. Why? Woo! So on the 23rd again, we have another celebration. On the 24th, we have another celebration. And 24th? I mean 25th. 25th. Lord, just mi drunk already. Trouble. Oh God. You know what, cake, man? Eat a eat, drink, and be merry, man. That cake. Who's on the phone over there? Alright, but end the vlog now. Who's that over there, Tussie? Say bye then. Bye. Love you all. Bye. You know the saying. Bye, mi old Jewels, mi new Jewels, mi in between Jewels. And you know, over here we have a good time all the time. If you're not subscribed, please do subscribe, share, like, comment. Later so mi look better. Yes. Mi look rough right now. But I was a painter for how many weeks and decorator and everything. So expect this kind of look. But tomorrow, check me out. Check me out. Alright, mi Jewels. See you tomorrow. Please do tune in, and yeah, tomorrow shall be greater. I didn't do any sex talk this week because my birthday. Oh my God. Last week I was very busy. This week my birthday, so tomorrow and onward I'm free. Expect to wear everything on Prestige J. Please subscribe. Please subscribe. Please subscribe. Stay tuned though. So see you later, mi Jewels. Remember to subscribe, like, comment, and share. And remember, over here we have a good time all the time. Bye.